Good morning all. How are you? All are fine? Very good. So you are well prepared for your today's class? Great. So let's begin with our class then. Why to waste time? Let's begin. Okay. So can anyone tell me what is the date today? Today is 31st July 2020. Yes. So today is 31st July 2020 and the day is Friday. Which day is today? Friday. And class, do you know today is the last day of July month. July month का last day है. From tomorrow, which month will begin? August month will begin from tomorrow. क्योंकि आज 31st date है and in July we have only 31 days. तो आज हमारा 31 वाला जो last day है that is 31st. तो आज हमारी date हो गई 31st and from tomorrow we are going to begin with a new month that is August month. So which month comes after July? August. So from tomorrow we are going to start our August month. Yes. So can anyone tell me how many months are there in a year? We have 7 days in a week. I know that. You also know that. Now can anyone tell me how many months are there in 1 year? There are 12 months in a year. 12 महीने 12 there are 12 months. कितने months होते हैं? 12. So how they are? Shall we start counting once again? Okay. January, February. तो जो हमारा year होता है वो कौन सी डेट से स्टार्ट होता है? 1st January. हम न्यू ईयर सेलिब्रेट करते हैं ना? So the year begins with January month. January, February, then March, April, May, June, July. So we have completed with 7 months. है ना? How? January. Okay, I'll open one by one. January, February, March, April, May. 5 months. Then June and July. So 5, 6 and 7. July month हम 7 लिखते हैं ना? So now it is also about to complete. After today, from tomorrow we are going to start with August. That is 8th month of the year. Then September, October. Then after that we have November and December. Okay. So what festival or I can say which festival is coming on Monday? Come on, tell me everyone. On Monday we have our holidays, है ना? हम सबकी छुट्टी है. We are going to enjoy. So can you tell me which festival is coming on Monday? आपकी छुट्टी क्यों है? Why you are going to celebrate a holiday? क्या reason है उसका? Who is going to tell me that? Yes, we are going to celebrate. There is a festival coming on Monday. कौन सा festival है? Which festival is coming? On Monday we are going to celebrate Raksha Bandhan. And on Monday the date is 3rd August 2020 और उस दिन डे क्या होगा? मंडे होगा. And which festival is there? Raksha Bandhan. Yes. So you all know about Raksha Bandhan? What is Raksha Bandhan? आपको पता है रक्षा बंधन क्या होता है? Why we celebrate Raksha Bandhan? Can anyone tell me? हाँ, हम बहुत सारी चॉकलेट्स खाते हैं. देन वी कैन से बुआ आती हैं हमारे हाउस में. हम भी अपने मामा जी के घर जाते हैं. Yes, I know that. But what is the reason why we celebrate? Come on, tell me. Okay, first thing, what we do on Raksha Bandhan? क्या करते हैं? First of all, tell me that. What we do? Can anyone tell me? On Raksha Bandhan, we wake up early in the morning. हम सुबह सुबह उठते हैं and like good kids हम फटाफट से ready हो जाते हैं. We take a shower and we wear beautiful new clothes, है ना? Why you wear a new clothes on that day? Because बहुत सारे गेस्ट आते हैं. हम भी किसी के घर जाते हैं. किसके घर जाते हैं? मामा जी के साथ मामा जी के घर जाते हैं ना. You all go to your nanny's house, to your uncle's house, isn't it? Why we go there? Come on, tell me what we do. First thing we wake up in the morning and we get ready. After that, yes, जो sisters होती है
व्हाट दे डू, वो अपने ब्रदर के हैंड पे, ऑन विच हैंड, राइट हैंड, कौन से हैंड पे, राइट हैंड. सो टू ऑल ऑफ यू शो मी योर राइट हैंड, बिकॉज मैम इज स्टैंडिंग लाइक दिस, मैम का राइट हैंड ये है, यू आर सिटिंग इन अदर वे, तो आपका राइट हैंड अगर आप ऐसे होंगे, सो दिस इज योर राइट हैंड. ओके, सो व्हाट हैपेंस ऑन योर राइट हैंड, जो सिस्टर्स होती हैं, दे टाई अ राखी. आपने राखी देखी है? हैव यू एवर सीन अ राखी? ओके, in the end of this video I'm going to teach you how to make a easy and beautiful rakhi at home also. Okay, so first let us discuss about the festival, then I'll teach you rakhi also. तो क्या होता है, जो सिस्टर्स होती हैं वो अपने ब्रदर के हैंड पे एक राखी टाई करती हैं एंड देन वी गिव देम स्वीट्स. अब जैसे मैं हूँ, आई एम अ गर्ल, व्हाट आई डू, आई गो एंड आई टाई अ राखी ऑन माई ब्रदर्स हैंड. जितनी भी गर्ल्स होती हैं वो अपने ब्रदर्स के हैंड पे राखी बांधती हैं. सो डू यू नो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस रक्षाबंधन? देखो, हमारे जो वर्ड है रक्षा बंधन, इसी में इसका मीनिंग भी है. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रक्षा? रक्षा का क्या मतलब होता है? टू प्रोटेक्ट, है ना, और बंधन मतलब हमने आपको बांधा है. सो व्हाट इज एग्जैक्टली सेज कि जो हम हैं, जो गर्ल्स होती हैं वो अपने ब्रदर्स को कहती हैं कि प्रॉमिस करो यू विल ऑलवेज प्रोटेक्ट अस. हाउ यू आर गोइंग टू प्रोटेक्ट? कोई भी गंदे लोगों से आप हमें प्रोटेक्ट करोगे, आप हमसे लड़ाई नहीं करोगे, हमेशा हमारा ध्यान रखोगे, यू विल ऑलवेज लव अस. तो ये सारी जो वो होती हैं, व्हाट यू कैन से, प्रॉमिस होते हैं. दीज आर ऑल द प्रॉमिसेस विच अ ब्रदर ऑलवेज गिव टू सिस्टर. भैया अपनी सिस्टर को क्या प्रॉमिस करते हैं? दैट दे विल प्रोटेक्ट अस, हम आपकी रक्षा करेंगे, आपका ध्यान रखेंगे, आपको कभी भी किसी प्रॉब्लम में नहीं आने देंगे. सो दिस इज द रीजन वी सेलिब्रेट दिस पर्टिकुलर डे एज रक्षाबंधन. रक्षा मतलब प्रोटेक्ट करना और बंधन मतलब प्रॉमिस लेना. यस, सो ऑल द सिस्टर्स वो क्या करती हैं, अपने ब्रदर्स से प्रॉमिस लेती हैं कि आप हमेशा हमें प्रोटेक्ट करोगे, है ना. सिर्फ चॉकलेट्स नहीं खाते हैं, ठीक है, सब चॉकलेट्स देते हैं, स्वीट्स भी खाते हैं, हम एंजॉय भी करते हैं, बट दिस इज द मेन रीजन बिहाइंड द फेस्टिवल, दैट वी ऑलवेज प्रोटेक्ट यू, इज द प्रॉमिस गिवन बाय ब्रदर्स. जो ब्रदर होते हैं वो अपनी सिस्टर को प्रोटेक्ट करने का, उनकी रक्षा करने का प्रॉमिस करते हैं. अंडरस्टूड एवरीवन? ओके, नाउ कैन एनीवन टेल मी कि रक्षाबंधन पे एक तो हम प्रॉमिस करते हैं और हम क्या करते हैं? व्हाई वी गो टू नानी हाउस? नानी हाउस क्यों जाते हैं? बिकॉज मम्मा के ब्रदर नानी हाउस में, आपके मामा जी, और बुआ हमारे हाउस में आती है क्योंकि बुआ के ब्रदर कौन है? आपके पापा, है ना. सो लाइक दिस ऑल द फैमिली मेंबर्स दे मीट एंड दे सेलिब्रेट दिस फेस्टिवल. Clear everyone? So there are two types of festival. अभी अगस्त में ना एक और फेस्टिवल आ रहा है which we are going to discuss later, but I'll tell you there are two types of festival. One is national festival and one is religious festival. तो जो रक्षाबंधन है it is our religious festival. ये बहुत सारे हिंदू सेलिब्रेट करते हैं, और जो नेशनल फेस्टिवल है वो सब सेलिब्रेट करते हैं, पूरी इंडिया सेलिब्रेट करती है. सो देयर इज वन नेशनल फेस्टिवल इज आल्सो कमिंग, दैट इज 15th August. और उस दिन क्या हुआ था? वी गॉट इंडिपेंडेंस. सो अबाउट दिस 15th August आई विल टेल यू इन द नेक्स्ट कॉन्वर्सेशन क्लास. बट फॉर टुडे, व्हिच फेस्टिवल इज कमिंग ऑन दिस मंडे? On this Monday we are going to celebrate Raksha Bandhan. Which festival we are going to celebrate? Raksha Bandhan. And the meaning of this festival is a promise to protect. Raksha करने का promise करना. Clear? And how we celebrate this festival? We tie rakis. Not we, मतलब not everyone. The girls or the sisters, they tie rakhi on the wrist. Wrist क्या होती है? ये जहाँ पे हम वॉच पहनते हैं ना, हमारे हैंड और पाम का जो जॉइनिंग पार्ट होता है, दैट इज रिस्ट. तो रिस्ट पे व्हाट वी डू, वी टाई राखीज ऑन द राइट हैंड रिस्ट. क्लियर?
Okay, now let's move ahead and see how to make a beautiful Rakhi at home. Okay, so what you need is, market से आपको कोई सामान लाने की जरूरत नहीं है. I'm going to teach you to make a Rakhi from the things that we have at home only. Okay. So class, now I'm going to teach you how you can make a beautiful Rakhi at home for your brothers, and for that I am going to take some material which is already available at home. That is some old decoration items I have taken like this. So they are available, they were already available at home with me. Then I have taken some cloves. So what are these cloves? जिसे हम लौंग कहते हैं. You can get it from your mom. She must be having it in the kitchen. Then we have cardamom here. Cardamom means elaichi. So I have taken small one, green cardamoms. Okay. Then I have taken this molly thread. ये मम्मा पक्का से आपको पूजा रूम में अवेलेबल होगा. Ask mama, she will give you from पूजा room. Okay. So let's begin how we can make a Rakhi at home. Now the first thing which I want to tell you is this work to be done under the guidance of your elders, because you will be requiring scissors also. So all the work which I am going to do using a scissor will be done by your elders. Understood? So let's begin with the work now. First what we are going to do, I am going to take this molly thread and I'll take 3 fingers of mine, that is index finger, middle finger and ring finger, yes. So I'm going to take these 3 fingers and I'll start rolling this thread. थोड़ा सा आपको नीचे छोड़ना है and start rolling it. So I'll just open this first like this and I'll start rolling it like this. So I'm going to do it again. What you have to do, we'll count it till 35. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Done? So like this 35 rolls we have taken. अब मैम ने क्या किया, आई हैव टेकन आउट माई फिंगर्स. तो ये किस तरह का रोल है. नाउ टेक हेल्प फ्रॉम योर एल्डर्स टू कट इट. इस तरह से इसको हमने कट करा. आफ्टर कटिंग इट, आस्क समबडी एट योर होम. इसको इस तरह से पूरा स्ट्रेच करना है एंड फ्रॉम दिस मिडल वी आर गोइंग टू टाई इट लाइक दिस. सी आई एम टाइंग इट. इसको ऐसे बीच में से हमें टाई करना है. अंडरस्टूड ऑल? और टाई करने के बाद एक अच्छी सी हमें इसमें नॉट लगानी है. Like this, I'm going to put a knot here. So see, like this I have put a knot here. Now what I'll do is I'll secure this knot with the help of a drop of Fevicol. Fevicol डाल के like this I'll secure it, ताकि अब ये यहाँ से open नहीं होगी. Understood all? So now what we are going to do, you are going to take help from your elders because we are going to work with our scissors. So now what we'll do, ये देखिए ये जो loops बने हैं हमारे, we are going to cut them. So now I am taking a scissor. तो scissor work आपको किससे कराना है? Take a help from your elders. Like this, I'll cut all the loops here. Clear? Now I'm going to cut the loops from the other side also. ये जो thread loops बने थे, I'm going to cut it like this from both the ends. अब इसको हम ऐसे ओपन करेंगे तो ये थोड़ा सा शाबी सा लग रहा है, बट वी आर गोइंग टू क्लीन इट अप. सो लाइक दिस. अब हम क्या करेंगे, ये जो छोटे बड़े थ्रेड्स हैं इनको हम थोड़ा थोड़ा सा ट्रिम करेंगे. एंड आई विल जस्ट टेल यू हाउ वी आर गोइंग टू डू दैट. बट फर्स्ट जस्ट स्प्रेड इट लाइक दिस. ओके, नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट ट्रिमिंग इट. हाउ विल ट्रिम इट? सी, आस्क योर एल्डर्स टू ट्रिम फॉर यू. इसको इक्वल करना है हमें, लाइक दिस.
So like this, इसको equally circle shape में we are going to cut it and we'll trim the extra threads. So you can use a comb also for this. So after trimming it will look like this. See, हमें circle shape मिल गई proper वाली. Now our base is ready. So what we are going to do, now I have also taken a thread. आप या तो ये वाला भी ले सकते हो or you can take a fine piece. मैंने क्या किया ना, I have taken one single thread from this. तो आप इस तरह से thread ले लीजिए. And what we are going to do, I have a small sticker like a form with me. तो ये आप किसी भी form shape में से cut कर सकते हो. And what I'm going to do, I'm going to put it like this on the thread, on the राखी base, and I'll paste this thread. See, इसको sticker उतारा and I'll paste it like this. अब क्या होगा, ये नीचे form है तो it will not itch also, ये चुभेगा भी नहीं. Done. Now we are going to decorate it from top. How we are going to do that? There are many options, so I am going to show you 2-3 options. One is, अगर आपके पास ऐसा कोई brooch है, so you can only paste it like this. One option is this, and simply your Rakhi is ready. Or what we can do is, if you don't have anything like this, no issues, take a circle of any glitter sheet, cut it, and as I have shown you some cloves and cardamom here, so we can paste them and we can make different shapes. So like this, I am putting it in the circle shape. ये देखिए इस तरह से फेविकॉल लगाते जाएंगे and we'll keep pasting them. But if you are doing this work, it will take some time to get stick, क्योंकि थोड़ा सा सूखने में टाइम लेगा. And after doing it like this, you can either paste one cardamom like this on the top, or you can take some beads as I have here. जैसे one bead I have taken and I'll just put it here in the center like this. So class, I have already pasted ताकि ये dry हो जाए and we can use it. So like this, you can paste it with the help of Fevicol. So what we are going to do, now when I have this, I'm going to paste it here on my Rakhi. So with the help of glue, I'll apply the glue on this thread, क्योंकि thread से वो जल्दी सूखेगा. So I'm going to apply glue like this and I'll simply paste it. So now can you see our Rakhi is ready. See, now one more option what you can do, ये जो beads हैं ये क्या है, they are like, you can use a needle and you can insert in this thread और वो यहाँ पे आसपास आ सकते हैं. So it is completely option. Needle work is not good for the kids like you, तो बस आप ऐसे simple राखी बनाइए. Clear everyone? And I want to tell you one thing more. I have told you that Raksha Bandhan is a promise of Raksha, a promise where brother is saying that they will protect us. But can you tell me who is protecting us these days? Doctors, nurses, policemen, they all are protecting us from coronavirus, isn't it so? So dear students, make a Rakhi like this and you can offer these Rakhis to policemen, to doctors, if anyone is staying in your location, and give them gratitude and say them thank you for protecting us. Okay? So class, you have seen how we can make a beautiful, simple and easy Rakhi at home. So just collect the things which are available. Make a small, beautiful Rakhi for your brothers. Okay? And the boys, they can make it and can use it as a band. आप मम्मी से कहते ना, मम्मा मैंने राखी बनाई है, मुझे टाइम. Okay? So like this, keep enjoying the festivals. These festivals, they are just to enjoy. So keep enjoying all the festivals, and now just the festival season has begun. A few days back we also celebrated Teej festival. Which was that? Kite flying festival. Yes, so you all tried flying the kites or not? So Teej is referred as the kite flying festival. हमने अभी Teej celebrate की थी. When was Teej? On 23rd July. Celebrate की थी आप सबने? Okay. And now it's time to celebrate Raksha Bandhan. So
try to make beautiful Rakhis, share their photographs with me and use this Rakhi only this Raksha Bandhan. आप इसी राखी को use करोगे, so see everyone is going to appreciate your work. Okay, bye everyone, take care and now get ready for the next class. Okay.